Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Mafumu kumene muliko mumve ndithu kuti tikupatsani ulemu ife achinyamata a DPP. Ambuye akudalitseni chifukwa choti mwabwera kudzakhala nafe pa msonkhano pano. Ine ndi amene ndimayang'anira anyamata kwathu ndi kunchewu komanso kubangula. Chifukwa chani ndikunena kubangula nkumenda phunzira skulu yanga. Ndine mmodzi wa ino lomphenembe ija kuikonza kwake ndi madziwa kuti tiikonze bwanji. Mota MP yanga kumene konda aganda. Okay, tabwera pano kufuna kukuuzani zimene ife tili nazo ku DPP. Komanso utenga umene wandituma Peter Mutharika anzanga makamaka achinyamata. Akabaza tilipo apa? Lelo tadya achinyamata yapa? Akabaza lero mwapezako ka 5 tambala mwakapeza? Osadandaula APM akubwera pa 16 pano, amene iyeyo akubwera ni maprogram aifeyo anyamata. Ena munapita ku skulu, ena sitinapite ku skulu, koma kuchokera pa 16 aliyese nyamata amva kukoma ndi APM. Sikuti tikhalire kumangochoka pano kupita ku Mozambiki, mwina tikatengeko kena kake tibweretse kuno, mwina so tili ku Mozambiki komweko kuti menyanso anthu ku Mozambiki. Zimene zonse kuyambira pa 16 achinyamata tisangalala. Komanso kuli nkhani ya ma technical college amene posachedwa apa ayambeso APM kutipatsa masukulu amene aja kuti tizitha kuphunzira kukonza njinga za moto, kukonza magalimoto. Maboti amene amayenda anzathu pa nyanja akungotikonzera mwachinyengo madobadoba, koma kumene kukubwera kuzitha njinga ya moto izikhala 1 year isanaonongeke. Koma lero kuonongeka kuonongeka si vuto la njingayo, koma ndi vuto la anthu amene akutikonzerawo sanaphunzitsidwe bwino. Koma ulendo uno aliyense aphunzitsidwa kuti njinga ikaonongeka uyikonze motere kuti tikafike kutsogoloko. Koma zonsezi ndikunenazi chonde achinyamata kuti mavuto amene watitere, tiyeni timuyang'ane Peter Mutharika kuti pa 16 pano iye akangotenga boma maganizo ake wonse akhale kwa ife achinyamata. Ndipempheko pang'ononso nkhani yokhudzana zipolowe. Kuli anthu ena amene iwowo anangobadwa ndi kuyambana ndi anzawo. Akakhala iwowo khalidwe lawo ngati mene amakhalira mphenembe chimodzimodzi, palibe kusiyana, kufuna kuputaputa anzawo. Ife achinyamata DPP ndikupempha chonde tiyeni tisabwezere tingwayang'ana. Taizina kufatsa suchitsiru yayi, umakhala kuti ukudziwa chimene ukuchita. Ndiye kuli ena achinyamata amene akumatumidwa ndi anzathu aja kuti mudzinyoza mafumu. Mafumu ngati wina wake angabwere kukunyozani ndi nkhani za ndale, tiimbireni mafoni ndipo tiuzeni, ife tilipo. Ndikupempheni nonse kuno achinyamata adzukulu, mukangomva kunena kuti amfumu akuti atukwanidwa chifukwa cha zifukwa za ndale, ndikukumemana anyamata nonse musonkhane mumpitire kukhomo kwake mukamfunse chifukwa chani umatukwana mfumu. Akuuzeni palibe chifukwa chonena kuti pano tizikhala bize achinyamata kumanyoza mafumu, ndi zinthu zopanda nzeru. Kukakhala kwathu timanena kuti amenewo ndabwa mpini akhakha abwanda akulukunyinda. Chifukwa palibe chifukwa choti tizikazuzira mafumu. Mwaona anatipempherera pano a bishop, atipempherera eti kungochoka pano unakapemphera kumene kuja ngati ndani, ndipo tithana nawe. Iwe ndi ndani? Iwe ndi ndani? Ndichenjezenso
Pala anthu ena ake amene akumakhala busy every day, tsiku lililonse kunyoza APM, kunyoza APM, kunyoza APM. Ndinena mawu awa, enough is enough. That's all. That's all. Sikuti ife ndiopusa, olo muli inuya akukunyozerani bambo wanu every day. Tsiku lililonse bambo yake amuntu kumangonyozedwa. Mungamve bwanji mimoyo yanu? Ndiyeno mukapanga mastailo anu kumeneko, amene mukuchitaja mapeto ake nkumana kuti amene yayenera okhaji sale. Amene yayenera okhaji sale. Of course, ndine munthu ophunzitsidwadi pa zimenezozo. Azinzanganso panopa alipo ophunzitsidwadi odziwa mapulani achina kuleya yawo. Pali retired soldiers ambiri mbiri panopa. Koma osamatipaka zinthu zopusa ayi. Tipemphe nawo. Tatopa ife achinyamata APM kumunyoza tsiku ndi munthu nayenso. Ndichenjezeretu, I think kakhalidwe kameneko katachepa pang'ono. Ndipemphe nawo achinyamata tonse tisamale kovotera kathu. Tisayelekeze kukagulitsa kapena wina kunama. Ngati mutampeza wina akubwera ndi ndalama yake kuti akuguleni, inu kapangeni ripoti ku polisi. Apo aine nambala yanga ya phone nice yaboyera. Awakulu anonda kata kwetu amadziwa zimene akuchita. Olo munthu akugona ku nyumba kwake, tikhoza kukampeza pa bedi pake nkukampatsa moni nkutuluka, iye nkuona kuti pakhomo sipanacholedwe, koma munabwera anthu nyumba muno. Sinkhani yonena kuti tisimenyana ndale sikumenyana ayi, koma ukakupezani pa bedi panu muli bwanji tinabwera dzopatsani moni tapita. Ndikutuluka nkumapita iweyo osaona nyumba yako kuti kodi apapa anachola palibe, osakupanga chipongwe china chilichonse. So tikamapanga zinthu kuti ifeyo tili mboma ndeti zikhanga titukwatu osawawa talande zinthu ayi sizitheka. Ndipo monitors tilipo ifeyo achinyamata inuyo anyamata inuyo ndamene muteteze voti ino. Ndimakumbukira 2019 bwana Kuleya anamenyedwa, kumenyedwa munthu osalakwa. Ndikunena panopa amanena kuti chisankho chimakhala ndi period kuti udandaule, koma ulendo uno tikangodutsa pa 16 tikufufuza mene zinaendera za Kuleya mpaka na mabauta amene wowo tikawerenganso zidayenda bwanji. Chifukwa chimene chidachitika kunoko kumusi kuno chidali chibwana. Atengeni anyamatawa mashado wonse ali uku, atengeni akuthandizeni achinyamata. Ine nsonkhano si wanga ndibweranso, ine wanga ndikamabwera ifapa pali munthu wamkulu, ine wanga ndiongobwera nkumangogawa nsalu ni t-shirt basi ndezanga zimenezo. Ndiye ndipemphe nawo aini wake a district inoyo kuliso director wa anyamata. Ife tibwera tikufuna tidzayende mmenemo, titachena zovala zake. Mutipatse tsiku ife tibwere kuno tidzayende, mutuza malo amene tikayambire mpamene tikathere, zantendere osati nkhondo ayi. Ambuye akudalitseni, ndikufuneni zabwino. Tiyeni tikamapita tikumbuke kunena kuti APM ndiye bambo wathu, tiyenera kumpatsa ulemu. Ena kumatulutsa mawu onena kuti APM wakula. Chodabwitsa amene akunena kuti APM wakula ndiwaye MCP. Sono ine mwini wake amene ineyo ndili wakuchipaniyo sindikudziwa kusoti wakula. Vuto nchiyani? Munthu angakusankhire mkazi wokwatira ana amphenembe.